TTAADC ni bisingo khobjak Ramnagar Paglibari Junior Basic School phongni damchar tamani simino rungnok khulukjago haipano tatal koktuma thumnai TV24 channel ni khorokja koktuma thumnai bujia susia mangpli tisawai tlango hine koksiljaka rungnok ni injar Susil Deborma o tatal koktumano dakti ro sawina di hine koikha rungnok ni injar Susil Deborma ei abono karibo rungnok ni injar Susil Deborma o kokno saka Phungni damchar tamani simino rungnok khulukjago hnoi abono karibo kami amsani lokurokbo okokno saka phungni damchar tamani simino o rungnok khulukjago hinoi Phaibo emni no school koita phajana atao na gangka nang phaibo por chongna omo bo kami kalai mo bo andar kalai Ramnagar Pagli na no omo ke bo class mo phajja kojanar tongnoro asta nai rokare na nin mungkata mo Sohana ni thekara sengjak tai phungni school da abo to sung TV24 nukha tongmani ka hai bu project phaiti setalang phai ka abo sung saimia sini school unkha sini ADC sini mo phungni 8টা ni simi ai ekta jora solibo ke abo borong to khobor saimia na borong a taino saimia na sakang phaiti setalang ka abo sung saimaria Banda bo kami khobjawo school sini mo ka Sibajola district ni Bisangwanga under TTADC Paglibari English medium JB school ছাত্র teacher tongo 4 jon tai ছাত্র tongo 28 jon class jora 1 থেকে 5 jora sinimo addition under soli tongta এসং তো সিনি সময় মতে সং 8টা ফাইকা কে বরং যদি ফাইকা কে সময় মালাই খুমু বা 8টানি পরে ফাইকা কে সময় মালাই খুমু বরং যে 8টানি সেকেন্ড বুঝু যে ফাইনি থাপাই গাবো সং সাইমিয়া কিন্তু ম হাইকে সেকেন্ড সেকেন্ড ফাইনি কিসা মারং কিসা রসায়নানি বাগै आं বলনো কক সাহাব বরং যে ম হাই মিথ্যা নিউজ বা আওয়াই খাইমানে আবনো রসায়নানি থুন Moi cái gì mà nó mít thà nó ảo ta khai tuôn xong rồi một thích một tên là bao này đấy bao ảo khai năng thuần nên mùng sao cái đi nên mùng cái suy liệu mà anh có cái in charge cái anh ta bao giờ mà trò phải mà này đó là test ni July Jun masa ang join kayo incas ke talang abo ang incas anu rumah ni sini hat masa kesam mau retire thangka December December boni ses anu Januari ekta ni sini no ru charge ru oke orang je digo din dora Susil Deborma incas school phaya hamani do abo kintu mitha ang phai masa July masa ke bahai onek din dora hanai salai ke awai ka kintu api rong no mono borong jasai khalanya poroman khaina borong mono jaisa mitha samana mono rosanya nangthun ke brok phaja nai peka sinero to obni sakang January masa to sini AS phaija ka au pare sini poroman songa 8 tarik ko AS phainai chabe kya sini poroman sing after the phaimani sing pramari ro ka sina AS botongo AS bisang AS the phainai sini ro sini je sing phaimani sing bono photo to phloka sing masi protek dino sini perar ni 8 somoy sing perar basanya sing rohmani meeting ko perar meeting sing maro sini WhatsApp photo sing group maro oba hai sini praman tongo sing mai ka protek dino rima tong tabo যে ওসাঙাও PV24 মিডিয়ার ফাইনাই যে চিনি স্কুল নি চেরাই রকম তিসাওই একটা বড় স্কুল টাইম সাইমিয়া তো তৈছিন্ন যে কাইসা মিডিয়াও যে অপপ্রচার খাইমানি অবনি বিরুদ্ধে চিকিৎসা সানামো সংমানিখে বা ইংকে চিনি বড় বুদয় সাইমিয়া না চিনি এডিসি এরিয়ানি স্কুলনি টাইম বসং সিমি বসে
borok sothik saimaya na hingke borok chini sei sikang phainai chini school ni cherai rok sobi rok tisai akui borok kaisa obo TV o phone goi rekha hingke jeng sana musungo jeng chini kaisa time tongmani mote jeng time ni bisingo no phaio hingke aboni bisingo jeng chini prayer time ni chini proman jeng sob somoi chini aro chini kotripokho rok tongo jemon chini bisangman IS jeng borokno chini prayer time ni meeting ni jeng sob somoi ro ebong chini je attendance bo jeng daily no jeng o je time ni bisingo jeng cover khalaio 8টা ni modde 8টা 5 10 bisingo jeng chini IS ni thani ro horo hingke borok bhaike saima khaje chini o school o master rok timely phaya ba school khulugya abo hai je opoprachar khaimani aboni birudde no jeng kisa sana musongkha aboni bagai nongno ringmani bo channel logo phunukjaka bo hingke o je jeng tini nongmani channel wngkha borok phunuka jemon PB24 jeng nongmani hingke nugui jeng bo kisa tamjen haima tongkha jeng to timely jeng school o phai tongo chini proman bo tongo jeng je prayer time no sob somoi no jeng cover khaini chini IS no borok horo jate o mo haike opoprachar ta khaiteng omono borok kahamke jasai khainai nengtheng acha ang to nokhao sukango TV24 o chino Paglibari school o kisisa master rok thikmoto phaya rok ni khanaka haipano sung local hisabai sungnuko borok thikmoto phaio tai borok thikmoto class khai thango borok jaman sak tangkha apro borok abona ang a jeta TV24 ni be media phaima nang nokha haipano boti sai taung thamun apro ataya ba atani sikang phaikena ata jodin phaitong khangka bor tisarok bai malai khemu kaka boro school time apro master koroi hai koroi ni obojok khaimana abong khangka ang tamjani sajagyan haima tongta ngake abona ang nokha bo phai thangpaika sarai rokno songi thangka sarai rok bo no bo saka nong school sata dangka sata nahni saka ata dahni saka borka ata nahni sane karan sinyang hasal wansrok bai sungma tongya sini sarai rok bo wansokok maya borok abo ni bagai borok saimiya ja bo sungmana habono ha bo ni sawo na bo ni sai borok saisimiya abo ni bagai ei asrai rok je sai tangmona bono bo tisherikya abo ni bagai singoro nukha abo hai যদি ন অভিযোগ খাই তংখাঙ্গাই তো সঙ্তো আরো এলাকার বাছি তাই আং স্কুল ni kaisa এই কমিটি দङ SMC কমিটি আপন সাং নখা আপন বাগৈ আবাহাই মিঠাবাদি বা আবাহাই রংনতি সামান নখাঙ্কা আং সাজাগিয়া যতন সাজাগিয়া হাইতাকো ঠিক মতো বরক আতান ফাইও আতানো বরক ক্লাস খাইনাই বরং যা সময় তংসাক বনো স্কুলনা আসগি থাংলাই তা নকতা আও abon tinyo to balai kheno tamni khabo khamo karon hamya jinis no simise borok nugo kar kaham no kangka borok khanya sanaya sinoro romni tabo oro srerok kanan bo siri bo kroi mo hasam kusuk aro wati pante phile phala abon ka borok nugya gangkai taw school loko potere potesini potere pot somai tong abo kan nugya abon bagai seng ADC area by sini general area nahi khangka hor bai sal pai thoko haima tongo ganga kai sinoro bongnara jata bidya mondir gangkai bidya babab hanima tongo kai sinoro ganga kai bidya mondir ba kuno khula mela kuno ekdom khulai mela muso pon habunya potre pot ang tongo abang ke school boundary kri nugi tongo ei school kapla ro ka ba potre pot sini ADC area ko nugi tongta ka borong ni bai sini ka kone pai thoko haima tongo aboni bagai ang musungo sorkar jata sikya doktor jata bar prapta nai tongnai rok borong naitheng abo kuno ADC ba general hinta naitheng joton somonode karkai srai rok phurungi talangnani bagai anga ba ki musungta ning sinung sakali ang tei o school ni SMC committee ni kaisa member ang ani bungkai Chandra Kumar Devrama omo bo school bo kami klei school mong kangke Ramnagar Paglibari Sipai Jala district